Phung kaham jotono no. Tini ang nong bwskango teisa phaima khe mohai si. Tabuk khoroksa takhuk sak hamya wngwi belai kheno serious wngwi tongkha. Abo tei kebo ya, bo wngkha go legend singer Sir Chira Kumar Debbarma, boni bwsla. O je sak hamya wngnai boni mung hwnkhe Sanjoy Debbarma, bini hik o swngcharo kwrwikha. Tabuk logi tongo bwsa bwrwi mangnwi, chwrai chwrai belai kheno luku norok nugwi tongkha na. Kok kha bo se je bupha masa tongmani, bo se bwsano, o bwsa mangnwino charwnani kharnani bupha kaham hwnkhe se tangwi charwnani, hwnkhe tabuk sak hamya. Ha, borok chana nungna rok se amswk khe abo wngwi tongkha, biyal ni bisingo tei biyal wngsugwi tongkha. Abono chwng bisi leryawi dati dati chubalaio. Chini Tiprasa rok to kwbangma jaga no mohai problem wngkhe chubalaio. Hwnkhe tabuk teisa mohai wng tongma bagwi tabuk oro bo chwng teisa pal khe chini Tiprasa je mantwi je chuktwi chwng chubalaiwano. Hwnkhe ang tabuk o je scanner rijak, o scanner wngkha khe tei kebo ya bongni family nokni borokni no. Hwnkhe bongni family ni borok rok bo nai tonglaio, haiphano amswk bai kusukya ni bagwi tini borok bo social media o phai nukjak phaina nangkha. Haikhe abono sana muchungo chwng je mantwi je chuktwi chubalaiwano. Tei kaisa kok, chwng Tiprasa rokni bisingo no baksa baksa borok ma chubana muchungo, haiphano logi maya, mane phan maya, a bagwi thangwi chubai maniya, logi nango tabo. Jodi nwng abo hai wngwi tongkha hwnkhe, nwng ang bai contact khaidi, ko omono ang number, oro ang bai contact khaidi, hwnkhe ang bai nwng anytime, tei ang simi o jaga o ani team ni borok bo tongo, tei joto social media influencer bo tongo, hwnkhe tei social media influencer ya bade bo thangwi chubaina muchungnai nwng haino, chwng haino. Ya bai borok bo tongo. Hwnkhe chwng je mantwi je chuktwi chubalaiano. Haikhe jodi phan maya chubanani hwnkhe ang bai contact khaidi. Ko omono ang number. Hambai. Hwnkhe chwng tini phaisok paijak Sutamura. Sutamura Khamar kamio chwng tabuk phaisok paijak. Hwnkhe tabuk naidi ko bini obostha mohai wng tongkha. Hwnkhe bumung khe tamo kha? Sanjoy Debbarma. Kami khe? Kami khe Sutarmura. Khe yang chwng tongma phaising khe haini Khampar hwnjak ta. Kini no rugi hwnkhe mane tam bu jaga problem o? Mo wngkha liver o. Doctor rok tei thangkha? Liver toro. Doctor rok tei thangkha? Doctor o thangmani sonography rok khalaijagwi naikha. Phirok porikha rok khlaijak kha. Hingkhe khe a bebak clear, a thwi rogo bo khe bebak clear hinwi sao. Oh. Hingkhe khe thwi kisa thwi kom hinwi sao. Hingkhe tabuk doctor rok hingkhe tabuk phatar haste rok thani rok hinwi tei dagi kha nono? Dagi ya, hingkhe borok abo prescription o ulo bithi rok swi rwkha, abo rok swi rwkha. Hingkhe khe abono no chaga, mo chaga rwdi mas kaisa hinwi. Hingkhe chainaimani prai 10-12 din hai, 15 din hai wngwi thangkha. Kisa phano se helaiya o bokhok tormani. Khe tamo nwng lukurokno tamo kok kwchana muchung? Ano lukurokno kwchana muchung ang khe kisa jodi se lukurok khairogwi ano kisa chuba bai kha hingkhe rang jotono khoksa khongnwi phano je mantwi je obotwi jodi chuba kha hingkhe ba ang belai kheno ani belai kheno kaham chanai. Hingkhe ta kaisa ani obo kok hingkhe mohai si ani o tabuk o je omo wngmani hingkhe khe bui khe jotono hwnwi tongbaio. Nini abo dadi jodoro phat phat na hingkhe lerwi ta ta tong sidi. GB o thangwi ne borti rok wngdi, obo rok wngdi hinwi. Yago rang lepsa se kwrwi ayang le. Hati chana se rang kwrwi ya tabuk. Hingkhe khe ang bai khe phatsa khe abo ang o thangwi mana ba. Hingkhe ani o chwrai bo mangnwi tongo oro. Korbi bai Jumi. Hingkhe khe jodi se ang ani ang thwi thang hingkhe bongni tei kebo se tongglak. Ko sini kuya. Yang kuya ni bung tam kha? Jumi, Jumi Debbarma. Kuya ni khe? Korobi Debbarma. Hwnkhe tabuk norok nini babani thani, lukurok norok tamo sana muchung? Joto lukurok maya gwnangno ani babano kisa chuba bujak baidi. Hwnkhe tabuk ko ang bini scanner hai khe ba bini Google Pay number ang share khai rwno screen o. Hwnkhe norok khoksa khoknwi chubana muchung khe ba norok khoksa khoknwi chubai mano. Naidi ko bwswk obostha hamya bini. Ta bini ama bo borokno swngcharo yakar thangjak. Borok bini amani mwkhang ba tei nukha nukya abo to sai man glak. Tei nukha nini ama mwkhang? Nukha na? Naidi ko, chubai baidi lukurok khoksa khoknwi. Ang khulumo, tangwi male yang ani debra thaisa tongo ani kumui, tei yang chwrairok tongo khoroknwi, chwrairok chikon chikon bai bo swngcharno yakarwi thangkha. Aboni bagwi lukurokno ang koio, je abo kisa jotono chubana bagwi, tangwi male chwng chukliya ni bagwino chwng tini media o nukjakna kwlaikha. Jotono khoksa khoknwi chini Tiprasa rok kisa le chubao hwnwi chwng media o ma phaikha. Aboni bagwi lukurok jar norok khairogwi jori tongkha hwnkhe chwngno kisa chuba baidi. Ani kumui no mane tabuk chwrai chikon chikon, tabuk bai bo yakarwi thangkha. Tabuk jori kumui jori swngchar yakarwi thangkha hwnkhe mane chwrairok obostha tamo wngnai abono kisa khairogwi nai chuba baikhe belai chao haidi. Aswk kok ani. Naidi ko bini obostha tamo hai. Bini obostha hwnkha khe ko bini emergency bo mane tamo wngnai, bini o bokhokni bemar no kisa thangwi nai taratari khainani bo muchungjak kha belai no. Sanjoy jang bumung? Sanjoy nwng belai hamna muchungo na? Kunu ta kiridi, chini Tiprasa maya gwnang tongo, kha gwnang tongo. Ani bumung khe to Sanjoy. Kunu ta kiridi Sanjoy nwng? Khe babu hwnkhe khe to thwikha, abo aili singer rwchabo Chiro Kumar Debbarma. Chiro Kumar? Babu ni bumung khe. Naidi ko bini bongni nok nukhung, naidi ko hai khe borok masai ma tongo. Naidi ko. Maya gwnang rok norok khoksa khoknwi chuba khe ba bo hamwi phainai kha khaio. Bo bini bwsa bo mangnwi. Khairokma sijak ang maya nango hai se.